Ede ami aam gajottun bara pire gojong, aam bari bari hebiye. Se aam gacchunore abar de no pore sar, de no pore daru, de no pore hono rikkot. Ikko aam gacchun hi hoide madittun hi hoide siyong gurobo sini hei paregoi. Ikko aam gacchore no lagade age hi hoide daru de pore. De no pore? De pore. Ago dino porma mile hi hoide bagottun udi da pobu de uda aro bagol lamonno. Ikko porma milere hi hoide petta bidile ta posa badi mudi pai. Tole ago dinno bottoman dinno mijotte noi. Tole bobissot ago dinno judi duri jacche oi bottoman dinno loi numijere more felebe. Haron ikko dinor hana hajdo onile sekke dino hana hajdo ne numijelo. Numijar. Te sekke dino aam gacchun, hato gacchun, ikko dino aam hato gacchun numijadon. Liju gacchun numijadon. Numijadon noi. Sekkene bara pire gojong ne ikko aam bagana digile mela di pore de. Ikko aam gacchun hi hoide madittun lab pai siyong guro jade baba anno ja hole te ani pare udi no. Tole dinkal bek bodoli jeye jebe, dega dekki gurinei kormo pore bodole parle nijotto ekka lab oi. Siyan Buddho dristigonottun thik age. Bujoj? Ei building hi hoide ago dinot hi hoide ikko burore bijor gocchonge, ar tumi do hai hai gor hon tenga puji, a building te no dulo. Te ta bo te baba tulibatte no rede ho. Te ta ore bijor ulung, ar pholona ba hite tulibatte no dui. Bhante mui inikke alok gorani gom pang hor, pibir pibir boyer baje hor. Mono gorot. Tarar ghor tulibar moto, inikke building tulibar moto khomota age. Tara hi hoide ekkore rodo hure. Main carpeting rodottun tara hi hoide bej ole 3-4 minute o pot. Sindikken rastat tara obostan gotton. Ar hi hoide Ichiling bodottun do ekkere manam iyagan happo udile oi diba na mana Ichiling rodottun. Te sindikken khomota dene deyo, puribesh dene deyo, tara je ghor no tulodonne, tara be hoide pibir pibir le boyer bajede, mane inikken iyan. Ar ek bolode libi no pare, amot tole bile sugor puro pale pare. Se bujje olode, ta jukti budi olode. Te ikkunu dinot, iya, tumi idu prottonto elaka done oye tumi hi hoide, bolte gele iyan durgom elaka dora jeleyo, degabo no to iyan durgom ulun niye ekkana bolte gele. Tole se jagat tumi ei dola ghor tulotte, ar iyan bade aro bohu jagat tulodonne bile hotte. Tole siyen hi? Dega dekke gurinei toma puribessan dol otte. De, tole Buddho dristigonottun dega de iyan thik age. Iyan Buddho hi hoide sabot gorer. Aron dega degi gurinei obostan ebong kalpotro onusare gurinei kormo bore poriborton goranagan sothik poddoti bhabe Buddhor hi hoide je harap kormo loi noi, gom kormo loi hi hoide poddoti bore paltanagan siyen Buddho hi hoide sabot gorette ai sikke ole. De, ikku suno suni dhormo, ubon do kormo bo hoda hoi dilung. Suno suni dhormogan hi hoide ikkunu ejong. Kormo hoda buccho do noni ikkunu. Suno dega degi, ibe olode dekke dekke gurinei, dega degi guri poriborton otte mon chittobo, tor hi hoide chinte kormogani. Ikku suno suni guri dhormo. Changma agede suno suni guri gorana noi. Umukkan bile, sumukkan bile, umukkan bile, bele bele guri no goron. Ese beleganore hoide bele dhormo, suno suni dhormo. De, jemon doccho, hiju hiju dega jaide, jemon Lokkisuri pangot jeinei je ekkan hi hoide jagat dekkong, jagagan temon ekka ekka guri tole tole hajeyon, ekko baj huppon. Te baj hubine hubi ekkan degonge hi hoide badol ekko, aam gaj ekko degong, aam gajo jub ekko degong. Te mui hongor iyan har, iyan har, more kutiro jaga dega nejeyonne. Te mui siyot kutirottun lamo dengi, hongotte e ghor, e jagagan har, hongor. Te e baccho ar badolan hitte iyot hubi toyonne hongor. Hoide bhante ghor pada sagadonne, a ghor pada sagadon bala hoda ai hongor. Ate badol ekkan hi iyot aro hongor. Ta accha, se buro madi uttede, amar hor bhante, amar siyen. Hiya, ghor tulibonge hor. Te badol ekkan hi iyot hongor, a ghor tulibe bala hoda. Ai badol ekkan. A bhante ghor tulo, ghor pada tulode hor ekkan badol de porede si hor. Hitte di porede hor. Ghor sudot dile badol ekkan de porede si hor. Hitte de porede hor. Hijeni de hor bhante siyen do hon no pang. Ado se ma pagana buro manye hon no pacche hor a hi aro. Te to posa hone do aro bej hon no pebak hon. Tui to posa hone hi bujei di jebe iyan, tuiyo hon no pade jabo. Te jang sukko hitte hon. Te hoide siyen hon no pang hor bhante. Ene mui degong hor, adamot degong, aro ama babe guri siyon degong, garomotte hor dong esene. Te iyot se ekka hor piya hon na iyene. Tuiyo docchi na isli gurinei. Eh? Duita hitte to dai siyen ene. Tumiyo hon no po? Jatte Changma suno suni dhormo a. De? Iyot buro manye hor piya hon na iyene sikke. Hor piya do, badolan donne, ghor sudot dile sonne hi pek pek puri puri nor mara nei. He? Hi puri no arone? Te siyen honna age degiye de ene? Na pollo honna degiye siyen? He? Ramdai dhormo. Te ami Buddho na, ami Buddho na Hindu dhormo siyen? Ei so, dekko. Ami olode poille Mog rajare, Mog rajaloi juddho gurinei jinne, ami poille Tipra rajare ode de. Siyen oi hi hoide Bijoygiri amolot. Bijoygiri amolot do bohu rajyo juddho guri ecche do. Begolaj idu hi hoide Parbotto Chottogramot Tipra rajare do degi. Tipra rajai no jinine hi hoide mot bodol loi ene salam guri pocche ki. Bile mui tolloi juddho no gurim, mui tolloi bondhutto gurim. Tolloi ami bondhutto. Accha. Ei Tipra rajaloi bondhutto oni ekkore ek somare hi hoide ek loge ek bichonot thenei Tipra rajaloi Changma raja Mog rajaloi juddho gocchon. Mog rajare hi hoide odedi Bijoygiri amolot. De, se somoyot hi hoide, tuiyo mo dhormo ninde no guri, muiyo to dhormo ninde no guri. Juddhot jeyonne, Changma une nejeyon lurigun, ar hi hoide, Hindu une nejeyon, Tipra une nejeyon, Brahmon un. Tuiyo more ninde no guri, muiyo tore ninde no gurim. Karon tara mohajani do, lurigun olakke mohajani do. Te mohajani loi Hindu gunor hi hoide jothesto porimane ekkan mil age, ekka ekko mil age. De, toi ei sindikken gurinei bej hi hoide tara Hindu dhormo ama idu pocchegi, probhabito oyegi. Jar phole ami hissu hobor no pei. Tumi hobor po ei Badolo iyagan. Rame jokken iya Topobon, Topobon. Ramo amolot Topobon, ei buro bo hodan hoi dong ai, buro bo do hor. Te Ramo amolot obo hotte de, hintu ghotonan hobor no paisi. Ramo amolot hi hoide Topobon ekkan elo jaga. De, Topobonot hi hoide bego dangor Brahmon hoide olode, rishi hoide olode Biswamitro. Biswamitro muni olode iya pujo gorette riddhi lab guribatte. De, pujo gorette, ogni pujo gorette riddhi lab guribatte. Kintu rekkochchune hi hoide siyen dei no paron pujo gorle. Kiya? Rishi uni hi hoide jokkene riddhi lab guribak, rakkochchunore tara mane sohoj guri mane hi hoide porajito goron. De, ei se karone Biswamitro muni olode Topobonot jokkene, Biswamitro rishiye jokkene hi hoide pujo gorer, se somoyot hi hoide rekkojor hi hoide dut. Ei je siben Ramon raja sonyo ai, Ramon raja sonyo dijon ecchon. Ekjono nang olode Maris, ar ekjono nang olode Subahu. Bujoj, buro monot ragej, tui do Ramayono hoda hole mui tore sunei dung. Ikko nang olode Maris, ikko nang olode Subahu. Bujoj? E tara hi hoide ugurettun pani dali donni. Biswamitro muniye jotobar pujo gore, totobar pani dali donni. Biswamitro jotobar pujo gore, totobar pani dali donni. Ar hola pele donni, rokto pele donni. E goda pujobo nosto guri don. De, ta Biswamitro muniye hi hoide mane shokti age more pelebar tare. Hintu te siyeni guri no paribo. Te hi hoide, kutirot jeinei je hi hoide mane ekkena buji agegoi. Ta sijjogune jeinei hodon noi di, "Prabhu, tor emon shokti age, indikken rekkoj do tui hi hoide 1 minute more pele, mane sohoje more pele paror, ai hissu no goror." Hoide, "Sindikken noi ho. Ei pujobo gotte somoyot hi hoide rag guri no pare, hutturi guri no pare, harore hingse guri no pare. Ta sara hi hoide monor moddhe jokke hi hoide rag utponno oi, sekke hi hoide ta nijor mono chittobo kulosito mon hi hoide punyo gorleyo punyo noi hotte." Bujoj? Se hodagan abar Buddho iyan mile abar de se hodagan. Buddho hodagan mile. Kulosito mon punyo gorle punyo no obo si de. Rag rag gurine punyo gorle punyo no oi si. Ye Buddho yo hoi abar de. Te Biswamitro hi gorana hor? Side no hocche hor. Dosorodo gorot hi hoide Ram Lokkon jonmo oyon, mui hi hoide tattun bhikke magi anim mui Ram Lokkonore. Bujoj? Ekka badi guri hoi dongotte. Iyen abar Buddho dhormo hoda no hongor, Hindu dhormo hoda hoi dongotte. Tumi palo hinette. Aro hoba ye bhante gurinei, ye Hindu dhormo lecture der hoba. Toma tumi palo hinette se hoda hongotte ai. Te jelo Biswamitro muni jelo Dosorodo gorot Ram Lokkon bhikke gurinei pelo goi. Te bhikke gurinei ani na ani pujobo ayojon gorlo. Buro gune suni dakku, hoi di paro para. Tar Ram Lokkonor, iya, Biswamitro muni pujobo jokke arambo gorlo, lungi lakki aro hi hoide mane Maris ar hi hoide Subahu. Mane jokko dolor netagun dibe. Se loge hi hoide, iya dagede, iya Hindu dhormor, Sonaton dhormor hi hoide dhormo gronthor moddhe agede 33,000 debota. Se loge bile ecchonne. Te jokkene ecchon, Ram Lokkon bile hi hoide, Ram Lokkone eto mane juddho gollakke siyot, sohojei goda debedagunore tara saj guri don. Hintu siyeni Biswamitro muniye no gore, gocche de Rame. E se hoite debodagune Ramo badolan pojjonto dele doranne. Ban pojjonto doran, Ramore dele doran doran. Ramor badolan dele pojjonto doranne punedi diyan diyan hok guri dele male. Bujoj? E sittun dure se Ramo amol hoite Hindugune hono ekkan gor pada jaga tulile malen, hono rekkojor hono jaga age nahi, jo rekkojor bak pocche nahi, debedar bak pocche nahi hono suot, jokkor bak pocche nahi, ei sonotta agediri badolan tudone jate se sari jam noi para. Hindugune, bujoj? Jate hi hoide rekkoj debeda to jaganot puri thele, hono prokar debeda thele, se debedagun jate to jagagan sari ne sari onno jagat jam noi para. tui suge mongole sot ghor tulinei suge mongole thei parot para. Iyan olode Hindu dhormor mul dhormiyo gronthor hoda. Bujo, iyan hono Buddho Tripitokor hoda noi. Buddho dhormor Tripitok olode Buddho hodani ar Hindu dhormor, Sonaton dhormor hi hoide dhormo grontho olode Gita. Ei se Gita bo olode bibhinno dhoronor hi hoide bhag bhag oyede. Te ei iyan olode Hindu dhormor hoda, ittun dhuri prosolon oye ette Tibire uni bojjono tara Hindu dhormo tara prosolon oye. Ui Bijoygiri raja amolot amar hi hoide ek loge Tibire rajare juddho guri dine, ei se somoyot hi hoide, tuiyo mo dhormo ninde no gurim, muiyo to mo dhormo ninde no gurim, song somare mili mijine hi hoide, ami Mog rajare juddho guribong. Ei se somoyot ek loge bondhutto guri thakke thakke, Changma Tibire hi hoide, ek dhormo oi jeyonnoi. De, Kali pujot dekkuni Buddho photo ekko donne. Kali pujot, Durga pujo lokkene Buddho photo ekko no thagan nei, no de onedi Buddho murti yo banan si, dol gurinei. To dhormo yo ninde no guri, mo dhormo yo tui ninde no guri. Ei, ta ekkunu Buddho dhormo mote hi dikken gorana? Tara do siyen Hindu dhormo mote. Iyen do Buddho dhormo mote. Atta Buddho dhormo mote hi gorana ekkunu bhante? Proshno no age? Buddho dhormo mote bhikkhugune hoyede hono prokar datai jodi ghor tuli dile malen se jagagan age dos mukto guribatte hoye. Buddho hoyede dos mukto guribatte hoye jate bhikkhugune jate dosi no on parai. Sibe olode binoy bani de ekkore. Dijo sadoccho silor moddhe olode poille olakke serbo do, se poredi aro olakke terobo, terobor moddhe hi hoide, soi sat olakke sigun Buddho binoy bani di. Soi sat nombor silun ai. E se moddhe hoyede hono prokar bor ghor tulile malen, bhikkhu songho anine ani se jagaganore dos mukto gora puribo, kormo baja pat gora puribo. Tohole sei Buddhor dristigonottun jodi tumi lenga dode oi, Changma hoda lenga dale, tumi olake hi Buddhor upasok upasika. Tumi se Ramo badol jodi nodine nodi, tumi jodi prokrito Buddho ode oi, Buddho ijebe tomar hi gorana usit? Tomar jagagan jodi tomar sondeho lagede oi, iyot bile jokko thebak, debeda thebak, bhut thebak, sedokke jodi tomar sondeho lagede oi, tohole Bhogoban Buddho dristigonottun prothome olode sutro sunana, jodi siyan eto boro dhoronor jodi hi hoide jokko upodrob, debeda upodrob no ole, mane sutro sunile obo bhikkhu songho sejjon anine ani, othoba pajjon, sejjon sikke gurinei ani ani. De, othoba tar homo ani mane osubide nei. Se jagagan ghor tulibede jagaganot bhantegunore hanakkon thonei doi sutro sunana, punyo ham gorana. De, aro jodi prokrito bhabe ekkere ontorai tui pacche oi, ontorai pei thacche oi, tohole hi gorana? Sot kormo baja pat gorana. Bhikkhu songhore hoyede bhante iyot amar upodrob or bibhinno dhoronor. Karon bibhinno debeda jaga, budo jaga do tumi bhikkhugunore dan gorode. Gom jagani dan goron ni? Je jagagan jumi no aron, je jagagan thei no aron, soba sal, bhut debeda bile ontorai, se jagagan amare dan gorode. Te se jagaganot amar hi hoide, porobortite jelagoi, pobitro sthanot ecche hone, othoba se ayo soba sal siyen. Bujoj? Se poredi jene hone pobitro sthanot ecche hone. Te se jagagan hone pobitro oi jelagoi di. Buddhor hi hoide hodani hode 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 pobitro oi jeyegoi di. Se jagagan agedi soba sal olode. Tomar jum elode siyen hei no arode. Sari ebi ode. De, se jagagan pobitro oi jeyegoi. Ei Buddhor hoda sunne sunne de, gom hoda hode hode. E senottai Buddhor niyome jodi Buddhor upasok, tumi jodi hi hoide, Buddhor niyome jodi hinikken gurinei guribar sode oi, ei noi, je jagano ghor tuliba siyano sutro sunana, boro dhoron upodrob ole bhikkhu songhore ani ani kormo baja pat gorana, te goran sudor dinedi tulana. Iyan olode Buddho niyome. Bujo, ami siguri tuli de bhikkhu songhoi. Jemon tumi hi hoide bijer uri siyo Rajbano Biharo pegoda tulode sikkun gocchon na no goron. Boro boro Buddho murti tulode sikkun gocchon na no goron, kormo baja pat gocchon na no goron. De kormo baja pat no goron, goron, bor bor building tulile, bor bor iya tulile malen, mondir pegoda tulile malen, de. E iyan olode Buddho niyome. E gelo hi hoide badolo iyagan, ar oi gelo hi hoide Buddho dristigonottun kormo baja hindi guri guriba. Buddho gune hingiri goron, ar Hindu dhormo hindi guri goron. De, te aro onnodige amo juppo. Amo juppo olode sobsede priyo olode, am pada priyo olode, bel pada poredi am pada priyo olode sibor. Tumi hobor po? Am pada poille sibe olode hoj paide bel pada. Bujoj? Se pore hoj paide am pada. Bujoj? Se pore hoj paide mui se nangan hoi di nw parim, hama mada ude debu, sindi pujor dol nidi. Toloji noi. Dutte gamari na hi gamari hoi di nw parim, herot ude de siye ekkena siyen sangadik guri sibe hoj pai. Bujoj? Sono tai sindi pujot bibhinno dhoronor dhormiyo iyat sindi ki sini lage. Sib pujo lokke da hamakkai lage. Bujoj? Ta Sib pujo hindi ki gore siyen ekkan lamba kahini age, tomare hoi no dim. Siyen bej somaj obo goi bande age. Siyen. Ar iyeni olode pura puribo do, mane dhormiyo grontho pura puribo. Hindu dhormor hi hoi, Buddho dhormor hi hoi, Muslim dhormor hi hoi, Christian dhormor hi hoi, iyeni ekka ekka gada puribo. De hitte gotton. Ta siyonge Changma honi Muslim dhormo iya hom hon. De, tobe Buddho dhormo iya Hindu dhormo ene bej asoron goronne ai. Sonotta mui ekkana Hindu dhormo grontho uno puri siyonge, toma iyen ekka mile anu mile. Hintu ekkana bikriti guri peleyogi tumi. Samanno ekka bikriti guri peleyogi. De, Te ei se amojuppo olode Sibe sangadik guri hoj paide. Bujoj? Ei se karone amojuppore olode Sibor hi hoide hoj peye jubi ikko don didi. Bujoj? Te ikkunu Buddhogunor hi age? Amiyo do hi hoide amojup ikko di peleye. Ucchor gotto di peleye. E? Se amojuppo hitte do? Hi ami, ama Buddho hi amojuppo hoj paide? Na. Tobe, iya Gyanasanto Bhante hotte, Burma sidu bile tara jamo jup donne, mane jamiji gajo jup donne. Hitte? Proshno golla bile honne tara, ei amojuppo aro ami porichoy di pari de, ei goda ei Bharatborsho onek somoy Jommudip elo, ei Jommudip basi ami. Jommudip basi hisebe ami hi hoide ei jamojuppore hi hoide, jamiji gajo juppore ami godot dide. Mane porichoy, ami Jommudip basi. De, tar mane tumi hormoan golla de Buddho dhormo, hintu achoron de te prai Hindu kachakachi. Bujoj, bejar no oyo de ekkena. Bejar no oyo. Na, na, mui tore hongor do, Gyanasanto Bhante hotte, Jommudip basi porichoy dibatte jamiji gajor jup donne bile tara sidu. Hi? Hi, hintu Tripitokot indikken hono ekkere reference bile totto ekkere pa jai sikkeyo noi aro. Mane gottot bile amojup di puribo, ei di puribo, sei di puribo, se Tripitokot sikken nei. Hintu oi hormo baja pat guribo de siyen hintu age Tripitokot abar ekkere. De, bhikkhu sramonore siyen Bhogoban Buddho ekkere binoyot age de. Te tumi je bhikkhu sramonore onek kisu follow no goro na, leng no ado na. Aje siyeno tomar Buddho ijebe siyen gorana dorkar. Dol obode ai, siyen gorle. Ekkere dol obode. Te ikkunu hi hoide amojuppo olode Tripitokot ekkere singiri ene mui no pang. Te Gyanasanto Bhante sidu bijer gurinei holo goi diye, tara amojup noi, jamojup bile donne Burma sidu. Tara bile Jommudip basi porichoy dibatte. Amiyo ene kintu goda ekko Bharatborsho boibe Jommudip basi olode ai, Jommudip olode ai. Amiyo hocche de ai Jommudip ijebe. Tahole amaro hi hoide jamojuppo dileyo, iya, siyen, se hotte olode ai jikkini. Abar no dileyo osubide nei abar siyen. Ekke bole baddo olode di puribo siyen noi. De, ei gelo se hoda, te ben no homar sidu 10ta 30 oyegi. Ta iyen olode ekkena tumi iya, hi hoide, injek guri seba de ai, Changma hoda injek guri seba de ai. Mane mui je holung tai bole siyen asole hoda sotto hoda mitta. De, ubon ecche de, se Tapobonottun dhuri suru gurinei, Ramottun dhuri. He, tar poredi iyen ecche de, oi sibe hoj paide hoyekkan jinis, ei amojuppore bej sohoj nide sibere puk pak bai bai doni di ai. De, te ei gelo suno, endikke gurinei suno suni dhormo gorle Bhogoban Buddho hoide, maje moddhe hi hoide, truti obar sombhabona agede. Hingiri? Misro kormo obar sombhabona agede. De, misro kormo obar sombhabona agede. Sonotte Bhogoban Buddho hoide, oi suno, dega degi kormo gorleyo suno suni dhormo no gorana. Bhogoban Buddho suno suni guri dhormo no guribatte hoye. Sonotte ta dhormo olode eso dekho, joga sagi, sagi sagi, injek guri sa, sagi se hoda injek guri sa, de sagi se hoda injek guri sa. Iyen oi naki noi? Te sini guri Buddho guribatte hoyede. Mane suno suni ole dol nei oide. De suno suni guri gorle dhormo haman mane kormo ham guri paribi, hintu punyo haman dega dekke gurine suno suni gurine guri no paribi de uju guri. Bujon ni ikkunu? Haron bujo guri gorle dega suno suni guri gorle dol nei oi jabo godi. De mo somajje ekko bujjibar mui honge, ta bujjibar de bade. Hi bujji parotte? Buddho dhormo songho ek sajor pang para gurinei bujji pade de. Mone mone hotte ai te sikken guri hoi, bujji pada ecche song somare, ai Buddho dhormo songho hoi aro. Buddho prani hotta nuribatte hoye. Te jara je ta bujji docche maj gicchi gicchi. Oma. Dalla bage. Na, mui je no hom. Moi pore gede bana se helicopter-an se tetak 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 guri pore, ten muri na hi muri honne. Moi pore gede sibe. Hai maj bajadon de. Mai mai oma, a hi de. Na, muiyo hong, te muiyo hulung. Buddho dhormo songho, muiyo ek sajor pang para. Nei, muiyo no pelung. Bujoj? Te sa, mui sekkene do hi hoide dayok. Dhormo dobuyo hon no pang. Ikku do je hor pang bole sikkiyo noi. Ikku eka eka hor pang. Tole sade Buddho dhormo, Bhogoban Buddho hoyede, mo nangini ne pranino ta gocchogo. He? E sikken noi di. Sini noi di de. Hintu ami maje moddhe sini dhormo anore sothik bhabe no bujonar karone sini guri di. Te jemon goto barat digila ekko ta ho pani purinei Upogutto Bhante nange sagol manye de ekko. Mane ta ho judi jita tele gom tele mui ekko Upogutto Bhante nange bor ekko pada sagol ekko habi di. Te sa, te siyen, Upogutto Bhante hoyede mane sagol habi dine mottun tumi hi hoyede manuj goccho sin gurinei. Ei jinis suno suni gurinei dhormo gorle noi di. Bujoj? Joga sa puribatte hoyede, joga sai sa puribatte siyen. Sai jene sede injek gora puribatte. Injek mane olode bijer gorotte eto, mane siyen olode Bangla hole bibek, to bibege hi hoi? De, bibege, to bibege hi hoi siyen asole. Bujoj, e Changmaun sonottai sinikken gurinei suno suni guri dhormo no udiba. Dega dikken gurinei kormo gorleyo dega dekke suno suni kormo no gorana, mistro kormo gojole pap oi dibo. Karon agedi so tumi hojoi pani dile male mui degonge, ama adamot ekkan hojoi pani donne, bah, morot puni o huji oi ekkere bisiar degeye ami, amare de, adamme amare bisiar degeye, pada sagol happi. Siyan te aga duri mani thoye de, ikkunu dino do ikkunu ala suno guri aga duri sebar no mile na morot, pedo bidire guro bore. Sekke do se no aron noi. E te manye de mo pubo judi poille hoda mile oye tar ekkan mono duk, morot pubibar dap. E pubo judi morot, ibe judi morot oide oi, bor sagol habine habim hoide goda adamme ora bat. Aro dib bisiar dege. Manye te mane gero gocche de. Olo morot pu, olo ham, degelo bisiar, habilo sagol puro, asai guri habelo. Te ikkunu dangor ole thabo gore siyan no hobo goisi. Tom to tui no ole to hojobani harame sagol habi de, puro habi de no hobo, hobo goi. Ta Bonobhante nanya sorot ekkan hi hoide hojobani dila, hojobani dinedi bhante unore bile pijor gocchon. Bhante, ami guri ditte ponyo ani ama pubo pebo na no pebo? Ek dagi hone bile pebo. Te bile da ekko, hene pebo se? Hijeni do hene pebo. Te are je bile, are dagi bhante bile hon, hene pedo, no pebo te. A hitte no pebo, hitte punyo guri dongor sale. Emon mile bejalot polak bhante un bile ek dagi honne pebak. Sigunore porosno hole hene pebo hole siyen hoi di no paron. Te ugune honne bile no pebak ek dagi. No pele hitte punyo guri di sale. Hono uttor nei bile de. Te jai hok, hono uttor no pene. Te bile elak hudu Bonobhante idu. Te Bonobhante bile pijor ola. Bhante ama ecche ekkan iye oye. Hojobani pijor chong ek dagi honne pebak. Hene pebak hole hoi di no paron. Ek dagi honne no pebak. Te hitte punyo goron hole sugune juro guri than. Te Bonobhante bile hoi dilo de sikke noi. Pebo, hi guri pebo? Tumi jokkene na iya toma pubo dangor obo, sekke tumi hobagoi. Hinikken gurinei, baba ba mama, tore ami hi hoide hojobani lokke, hinikke guri bhante anire punyo guri de. Te te judi hoide, o ba dol ham goccho, gom ham goccho, huji onne oi. Ei se onumodon junito punyo toma pubo toma jibo pebo de. De, ei sekkene pebo goi de, siguni nangini palle, bujoj? Te ikkunu ese nangini male, siyen gom oye, gom oye ole, puji ole, punyo obo hotte ai, Bonobhante. Te ikkunu sigun jodi punyo ani nangini puji ole punyo oi. Te sagol habide, puro habide ole male, sekkene nangini male, siyen puji ole male pap no obo. E pap obo, e mistro kormo jodi oi. Se pobo jodi moronor por jodi hi hoide, uccho huleyo jai, dhoni hule jai, haron ei je manjore hi hoide sagol puro habine bhat habi honne, se punyo noi ni? E punyo oye. Hole se punyo darai te dhoni hule, uccho hule, raja hule jabo. Hintu je sagol habi puro habi guri donne, sen jodi pujo oide oi, raja hule jeni je hi hoide, noi ma pedot muri jabo, noi 1 bojore muri jabo, noi 2 bojore muri jabo, noi 4 bojore muri jabo, 5 bojore muri jabo, sini guri muri no jabo, e muri jabo goi sini guri nei. E se karone Bhogoban Buddho hotte, je kormo gurile hani hani bhog guri pai, se kormo no gorana. Siyen de, je kormo aji aji bhog guri pai, te se kormo an gorana. Te ikkunu hi hoide, ago dinot hojobani gole je, bana tara ama adamot gocchonne, toma adamot no guriba. Toma adamot hi bere bana alu hujole bad donne hojobani. Toma adamot no goron. Toma adamot no gocchon. Bejar ole o, huji ole o. Mul hoda olode. De, toma adamot no gocchon. Bhogoban Buddho hoide sinikke guri no gorana. Karon punyo darai tui dhoni hule uccho hule raja hule geleyo, se kormo olore je raja hule jene jodi poi go muri jai, hi suge thebo sekkene. He? E siyan dole bhog guri no hebe udi. Sonottai jani suni hi hoide, sinikken okusol kormo no gorana. Ja age goccho hoide. Te jai hok, mui tomare iyen oi hom, hone Bhogoban Buddhor hoda olode, sagi sana, injep gorana, te siyen gorana. Injep pinguri guribi, dhora jok Bhogoban Buddho hoyede, to monot jokkene lob utponno oi, rag utponno oye, se rakkane tore hi hoide suk dibo na duk dibo. Iyen olode tui hi hoide injep guri sotte. Injep guri sotte. Mane bisar gorotte ai. Te ekkune sinde gorotte manje mone rag udile sei, manjore duk no dede ekkena. Nijor jokke rag udibo, ham jaba ranga oi jede, iyani goda songmo ranga oi. Te se muan jokke ranga obo, ar ta mane ta mujungot jiyon mane do, ta hodani ar sode no obo ar sot. Bekkani hi hoide? Tidi, sibe emanok de, Changma honne bu, bujje buri bile bajelak kol, ola bile baba bile ek bak pul, bujje bile buri hocche bajene, bujje do, bujje to bile buri hai hoi ekko de, te buri do ar bujjere hissu di no pare, te ba dibe ekko he hoda ba hocchana somai goi, bile bo bile ban mai goi, miyang miyang. Buri bile sondra ora o pai borat guri de te. Manye more hi hoide bujje tum mere he hodai, tui more ledi aro miyang miyang guri guri. E bujje bile bujje rakkan buri ugure pelai, buri rakkan hanotte pele no pare, te bile bo ore pole, pore de, sondra ora ole borat. Te e bile ole duguri duguri maja ugure udegoi. Bujoj? E jemon na bujje guri bajelak kol, ola bile bo ek bak pul. Te rag udile sade koro bile bo buccho na ek bak pelo. Tole rakkan hi hoide? Huti hoide noi? Huti gorette noi? E singiri Bhogoban Buddho hoide injep guribatte. Tar mane rakkanor karone bile bo buccho no baji no jar. Tole e rakkan hi hoide palana usit na pele dena usit? E Bhogoban Buddho hoide rakkan pele diba na, moitri bhabona gurinei guri. De, e moitri bhabona gurinei guri rakkan pele dena. Te moitri bhabona guriba de ai, sedokken guri de. Te ikkunu lob pane, Bhogoban Buddho hoder, lob pane manjo monot lob utponno ole suk de na duk de? Ar lob utponno ole manjo sona lob gora jai, jaga lob gora jai, ghor bari lob gora jai, manjo mok pujjono lob goron noi. Te dora pole dum dam gondogol udi jai na? Udi jai de no? Tole siyan suk na duk? Duk dette noi, lojjito otte noi. E siyano hi hoide thek gorana hoide Bhogoban Buddho. Ei lobor darai ecche maramari, hanahani, deje deje, jade jade, beye beye maramari no otte, lobor bile attiyo nei di hotte. Lob utponno ole ole bap pore onu sine de. Bap pole bujono maramari bajana babe pudi. Bujoj? Esono lobor attiyo nei, hingser attiyo nei, ragor attiyo nei, rag udile bap pore bujono habe pare de. De, mo attiyo mone no gore de, mo bap mone no gore de. Ei lobor attiyo nei, iya hingser attiyo nei, oggenor attiyo nei di, oggen utponno ole manuj, ei se oggenotar karone itto udum bucchono tara puri pelan nodi, okritoggo onne, ma bore hi hoide, paleye ma bore bucchono tara buli janne, porichoy no donne, no palanne, duk dide thanne, de, ei sonotta iyeni hoide Bhogoban Buddho sagi seni injep gurinei, ei seni tek gorana, mane pele dena, ragana, de, mane huban ragaibo, huban no ragaibo, hi guri Bhogoban Buddho injep guribatte hoyede. Jemon doccho iggo bile mot har, mot heyoda bile jaguluk udilo, dejor bile hi hoide jaguluk udilo, somajor jaguluk udilo, mottan bile hi hoide somajot gom gorer na bojong gorer, de, te degotte bile mot heyoda bile adamot bile somajcho borbat jar, he, ei sekkene se mottan bile hi hoide borjon guri dena. Te ikkunu judi mottan hene bile goda posama bile ikkunu MA pass gottonne, BA pass gottonne, sikkito odonne bile, thik age, sikke ole gore gore mot rano aro. E, bekkune ho, te hi hoide, hi hongor bhante dale tarare yo dobo jo sikke ole, bhante mottane de ami adamot suk pette, bale dotte, tumiyo ho, amiyo hei goro sale. Te judi hi hoide, degotte posama borbat jadon, manjo nekkun bile nege moge bile tui mot bechchoj, manjo nege moge bile songsar bani jalloi, ini injep gurinei guri, hor penei pei, siyen thek goro. Sale tui mon no beji jar, mon no rani jar, tui nekkore, to nek, ek dagi mile agonne, nijo nekko hele ekkere siljimi on rag udonne de. Te aro ek dagi hintu tara ebar se milebo aro mot beje. To ole manjo negore te mot habai, ta nekko hele rag udi. Sibeyo subide noi milebo, bujoj? Se mileboyo subide noi. Te sonotte sinikke mile no ona. Bana nijo balettan saide te. Poriye negore habe dibo, nijo nekkore hele mele ekkere rag udibo. Sini se mileboyo subide noi de no? Subide noi. E Bhogoban Buddho sini guri injep gurinei guri thek guribatte hoye ar ragebatte hoye de ai. Te sonotte haje ubasok ubasika lok, 40 ye bhante 20 minute, je 30 minute porjonto dhormo hoda hobar ibo, bhante bile ekka suddi e docche aro ekka hasi hasi bhab lager. Te jai hok, indi ken gurinei guri Bhogoban Buddho dega degi kormo gurileyo suno suni dhormo no guribatte hoye, jasai basai gurinei guri dhormo guribatte hoye de ai de. Dega degi ani kormo guri pariba, hintu suno suni guri no goccho, borong bhikkhu songhottun bichar goccho, boi poccho, dhormo hoda sunno, ajolan jani ani sothik dhormoan guriba de ai de. Te ecche ubasokko jiyan gollo, iyan ole Buddho dristigonottun hub ekkan dol ham ai de. Nuo ghor tulile mane puroni dinot odak do onno dokke guri habe lakkuni aro de. Ecche bhante dai ani ani je iya gore, iyen Buddho somokalin dega jai, nuo ghor tulile mane raja gune gocchon hi hoide, se nuo ghor tuline, Buddhore tuline tuli onusthanikota ayojon gocchon, hingiri Dhormopodo age, Tripitokot age de ai. To ole ubasokko siyan dole dale mili jalloi ai de. To ole tumi jara posaba ago, ei je toma bappo je hi hoide duge hotte lega pora sigene sige, lega pora sigar tomare tenga puje der. Igun do hono toma bede sagori no gore de noni. Sagori no gore, igun bek hoj rone hamiye tenga ye bujoj. Hola becche, hi hoide, lichu becche, hondal becche, tar poredi amattol becche tenga ye igun. Te ei tengagun judi tumi lega sigogoi rangamatte jeinei je, siguno judi hi hoide Facebook lari lari thagogoi, game heli heli thagogoi, bere bere thagogoi, restaurant-ot thagogoi, subi udi udi thagogoi, ei siyeni olode okritoggo sigun de. Ma bappo hi hoide hotte hotte tenga dedon, sigun hi hoide taran aro ugudo guri borbar lagadon noi, ei sigun mane biswasghatokota dokken gora oide ai. Hiya, hindikken biswasghatokota, thabe tare bo subi dibatte diba diye de. He? Se restaurant-ot berebatte diba diye de. Na prem guribatte diba diye de. He? Na hi hoide tara siyot bere bere theballotte diba diye de. Lega sigibatte tenga dette. Ecche hi hoide ta sandal jurum bile ikkottun ikko, ikkottun ikko dol. Pant sulumor ikkottun ikko, ikkottun ikko dol. Ta bor hi hoide sandalani indi sala hi hoide toledi yabot ikko joloi huppe singol loi banni. Je hi, Rasilla bo goro panch jellung, Rasilla be otte bhante hor, ada bicche tiyan ikko heno bangore ye lungiyan goda pada hor. Dibe pore macche ole 18,000 tiya dibange hor. Bujoj, dibe dibe po bola tai bili. E po fail gurile hor, purana ode na di muribar hor, se mamoro dugude hor. Hintu pass gurile hor, ini hicchu bul mone no tai hor. E sonotta ekkena hotte bitte guri, ta mui bappunore honge, tenga hoda no hoyo, bana hoda mui tenga hinguri hamangor, siyen ekkena babi bede hobade. Tenga nei se hoda no hoyo honge. Tenga nei se hoda no hoyo, babi sebe se hoda no hoyo. Duo, hintu iya hi hoide tenga hinguri dongor siyen ekka babi bede put e hoda an hobade bana. De, hintu nei se hoda no hoyo, o hoda no hoyo. De, esonottai tumi jara lega sigor, toma bappo tomare eto hotte bitte gurine ai porikke pujjono deba judi logo ikko edot porer, siyen ekkena injek gurine guri dole dale lega siba de tumiyo dibe ye de, ekkena dole dale lega sikko, okritoggo no hoyo, aro hi hoide, oi biswasghatokota no guribade ai. Biswasghatokota gorana mane baba jiyanotte dibade mui aro onno ekkan gorongor loi di ai. Baba more jiyanot biswas guri tenga der, aro mui ekkan hamot lagangor loi. Ei siyan hoide biswasghatokota. De, ei sinikken je tui tore biswasghatokota gorle tui mone duk no oibe ne. Tore ekko aoje, tui bile ekko manjore bile aoje biswas gurinei guri upohar gorle, bibinno dhoronor tare bile hi hoide hana haddo di, bibinno dhoronor upohar gorle. Te bile tore aro to tenga mani ekko tenga bile sur guri nejelogoi. Te tui bejar no obe, na huji obe? Bejar obe de no? Bejar obe. Te sa tomma loi tua obe, hoto hosto bittu guri tenga dedon. Ikko tommayo sagori no gore de no? Tommayo no gore sagori, to babeyo no gore sagori. Bo ole hi hoide lebora yu benne sigon bol de. Te sindikken hosto bittu gurinei tomare lebora sigadon. Te ei nije no hine dedon. Te tumi jodi siyen onno hamot lagei dogo de oi, siyen biswasghatokota gore para oi di mone goronge mui. Te sada ma bappuno jodi biswasghatokota gorle ator hudu ar bali de, sindikken posaba hi hoide magistrate ole yom, ei manjore duk lagebakke atte. Siyen bole no lageyo gom. De, ejonotte ekka biswasghatokota no goccho de, bekkunor sugong mongol ok, ei hoda hone oi tunguri dilo. Te agede somoi.